Владимир Ворончихин дышетсконзэ ӝоген йылпумъялоз. Азьланяз со технолог луыса ужаны быгатоз. Быръем удысэз кельше, дышетӥсьёс но книгаос вылэ гинэ уг, уж вылэ пыкиськыса дышето. Таӵе ӧнерчиос туннэ котькытын кулэ. Всякий продуктаос лэсьтӥськом, погос кызьы кулэ, маиз кулэ, лэсьтӥськом всякий исследованиос, органолептика, физхимия кызьы кулэ. Также дышетӥсьёс ваньзэ валэкто и подсказать-то. Кельше. Дышетскыны кельше. Особенно параосын маке лэсьтӥськом ке, студентъёсын ма кароно, главный кысӥ висьма, тоже сиськоно. Туннэ академиын 27 удысъя ӧнерчиосты дасяло. 75 ар куспын дышетсконни 60 сюрс пала ветеринар врачъёсты, зоотехникъёсты, инженеръёсты но экономистъёсты дасяз. Татын люкам тодон-валанъёс тунсыко мукет улосъёслы но. Следим за развитием вот ваших технологий, многое очень применяем у себя. Почему нам ехать нужно перенимать опыт за тридевять земель, когда у нас есть такие соседи? Котрес лыдпусэныз академиез ӟечкыланы вуизы элькун кивалтӥсьёс, тодмо адямиос но эштосъёсын кивалтӥсьёс. Тросэзлы дышетсконни улонэ паськыт сюрес усьтӥз. Та дыре татын бадӟым саклык висъяське наукаез агропром удысэ пыӵатонлы. Верам потэ то, что ми как соединительное звено между производством и наукой. Академия по-научному мар разработать каре, ми сое ваньзэ использовать кариськом в производственных условиях асьме хозяйствоын. Таӵе бадӟым лыдпус вуиз бере, сӥзьысал сомында ик аръёс сельхозакадемилы, азьвыл сельхозинститутлы. Инженер-механик луи бере, кызьы кулэ уз луы. Котькытын но, хоть корка котырын, хоть уж дурын, котькытын кулэ луэ. Улон азьлань вамыштэ, выль куронъёс пуктэ гурт ужъёсъя академия азе но. Ӵапак соин татын вуоно арысен выль удысъёс усьтыны ӧдъяло. Герӟаськемын соос чорыг будэтонэн но сиён-юон поттонэн. Та сярысь 75 ар талэсь азьвыл малпаны но уг луы вал ай. Ведь тани 75 ар талэсь азьвыл, куке кылдӥз милям академиямы, соку институт вал. Асьме Удмурт Республикаын куать гинэ агрономъёс вал вылӥ образованиен. И чик но ӧй вал зоотехникъёс вылӥ образованиен. И кызьы асьмеос ужасалмы туэ нуналэ, если ке ӧй луысал специалистъёс, инженеръёс, агрономъёс, зоотехникъёс, ветеринаръёс. Та дыр ӵоже утьыны луиз июльское эштосэз но. Ӵапак татын вуоно ӧнерчиос быгатонлыксэс шеро волято. Роман Вагинов, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал.